Avek gran plezir, nou ena zordi enn gran personalite, kamarad Paul Bérenger. Nou toulede, nou salie e nou dir avek li. Mersi, Shaukat. Mo ti a kontan koumanse par salie le 18 kandidat e kandida ki rasanble otour de nou. Enn serten nonb parmi zot. Enn serten nonb parmi zot nouvel e nouvo, mo swet zot bonn sans dan zot karyer ki pe koumanse. E mo kone ki zot pou servi sa lavil la avek dignite, avek lespri sakrifis, avek boukou de disiplinn. Eleksion pe vini, eleksion pe vini apre set bann ane, e de fwa inn ranvway eleksion, e si nou pa ti met presion, ti pou ranvway enn trwaziem fwa eleksion. Eleksion pe vini, me zot pe sey trik eleksion. Zot inn anpes depite poz kandida, pena drwa, parski zot per nou bann depite. Zot pe fann lamone, inogirasion adrwat agos, bribe, tou zot pe seye. E sa sovaz Sik-Yuen, froder, li rant dan parlman par froder lor ki kominote li apartenir, lahont lor li. Li oze menase ki si lavil vot MMM, MSM, gouvernman santral pa pou donn kas, me kas la pa pou twa sa, kouyon. Lalwa prevwar ki lamone bann minisipalite gagne. Li pa depann lor bon voulwar gouvernman santral sa. Sa bann enn vre sovaz sa boug la. Fer ou gagn onte, sa kalite minis la ena. Ou rapel festival Flic en Flac? Brezilienn. Met de gro brezilienn sak kote ar li, so lizie sorti koumadir torpi. Li pare. Li pare, li ete. Sa kalite dimoun la pe diriz sa pei la. Me fer seki zot oule fer, zot pou gagn enn eleksion koreksion. Bizin enn eleksion koreksion o nivo minisipalite dabor. Tou le sink minisipalite inn pouri depi 2005. Tou le sink. Bizin dezinfekte, bizin netwaye, bizin redrese, bizin relanse. Bizin enn operasion, enn eleksion koreksion o nivo minisipalite. E kan ou pe fer sa, ou pe koumans enn eleksion koreksion o nivo pei. Parski bizin enn eleksion koreksion o nivo pei. Akoz skandal enn kote, akoz kriz ekonomik lot kote. Skandal, mo dir ar ou, kot nou arive la, li extraordiner sa. Mo ti sa marse lot zour, mo poz PNQ, nou al dekouver ki enn ansegnan dan Mauritius Institute of Training and Development, MITD. Enn boug inn rantre, li pena sertifika. Aster la, li pe swiv kour dan MIE. Li profeser ek ti zenes, li gagn relasion sexiel ek enn ti zenn fi 14 bann ane, li ilegal sa. Ti bizin donn li lapolis toutswit, ferme. Banwari koz tou kalite koze, zame mo ti krwar Banwari enn bezer parey. Zame! Mo onte pou Banwari. Sey kasiet pese dimoun. Lahont lor li. Boug la ankor an pos. Malgre inn dekouver tousala, malgre ki psikolog inn dir li enn danze pou bann zenn fi, parski linn seye ek lezot ti zanfan, e li servi so pos profeser pou li sey gagn relasion sexiel ek bann miner, li ankor dan so pos. Gras a Banwari, gras a Ramgoolam, li ankor pe swadizan ansegn bann ti zanfan, bann ti zenn fi 13 an, 14 an. Me ki Ramgoolam inn devenir? Ki kalite dimoun Banwari ete? E samem Ramgoolam, lepouz de sa boug ki fer sa kalite kiksoz la, inn ekrir Ramgoolam depi novanm lane dernier. Ramgoolam pa kone. Ramgoolam pa fer nanye. Skandal lor skandal. Bann gardien initil mo koze. Depi 6 an li pe donn bal. Fode nou met presion, aster la al aret li, aster la al fer lanket, aster la al dekouver ki ti ena fos let. Fos may, oula. E lamour la nervez, silvouple. Grinse. Pe tous so bann galia. Kouma li konn zafer bann galia la pli bien ki bann galia li. Letan mo dimann li, eski se vre kan ti blok li dan Laswis, eski se vre ki ena enn avoka angle inn sorti depi Langleter, inn al ed li? Li dir, non, pa vre, mo tcheke. Me kouyon, to konn tou avoka angle, ta kouyon? To kapav tcheke tou avoka, si pa pena inn ale? Mo pa'nn donn okenn non, mwa. Li ki li pe kalkile, li pe kalkil so kamarad avoka angle ki ale vini la. Bann galia, fini bann galia, zordi mo dir ou. Depi 3 an, ena enn boug apel Mohadeb, li alatet Tertiary Education Commission. Li pe fame depi 3 an. Depite MMM, depite MSM, inn fatige lev sa dan parlman. Dita, bargol boug la, dita nek defann boug la. Zordi ler mo bez enn PNQ, mo dir ou sa kalite dita bez boug la sa. Mwa, mo pa le krwar. Bez boug la desann li an flam, kouma dir koze. E pou rebez li, li gat la. Enn misie ki alatet Tertiary Education Commission, responsab Liniversite Moris. Boug la inn gagn warning ant Komision Antikoripsion, li kak, inn pez li warning. Zordi li ena plis. E silvouple, letan misie Dita pe bez boug la. Apre ki li'nn defann li pandan 3 an, 4 an. Ala misie Ramgoolam pe ver deryer, pe grins ar Dita. Kifer ou krwar li pe grinse? Abe Dita pa ti bez boug la. Sa mem apel bouk emiser sa. Zot nom boug la, zot soutir boug la. Ler bez, ebe, ale pa mwa sa, boug la sa. Bann las! Zot bann las! E ler sa bez inn leve zordi, ti pou ena parlman demin samdi. Fly, twit! Pena parlman samdi, pena parlman dimin. Pe perdi e pedal! Pe panike! E demin la, mo ti'nn fite pou bez zot lor Gro Derek. Gro Derek, gro! Me ti pwason sa. Mwa, mo le kone bann gro rekin la kisannla. Bann gro politisien la kisannla. Bann gro bankie la kisannla. Les Gro Derek. Ti pwason sa. Mo pou fer Ramgoolam danse. Parey kouma li'nn danse lor bann galia, li pou danse lor Gro Derek. E nou pou ale mem koumsa. Zordi, la, ou pa'nn gagn letan lir Lagazet Morisien. Mari skandal a lorizon. Pe prepar enn kontra, misie Baichoo ek Ramgoolam, apel sa tol, pou fer ou peye, pou pran tel sime ou bizin peye, pou pran Ring Road otour Port-Louis ou bizin peye, pou pran sa pon ki pou, swadizan pou sirplonb lepor la ou bizin peye. Apel sa apeaz, tol. Ena miliar ladan. Ou kone, kontra la vo apepre 30 miliar roupi. E 80% sa 30 miliar roupi la, se gouvernman, se ou, se mwa, se nou ki pou peye sa. Boukou kas ladan. Kisannla pe pran pozision pou gagn kontra? Colas. Kom touzour, Colas. Me kan ou al lir sa lartik Morisien la, mari magouy, aparaman. Mari magouy pe traverse. Marke, garde, zot pou boure, zot pou fer parlman avan tan konze, avan ler, tou la. Boure an dezord, zot pou boure. Partou kot ou gete, skandal lor skandal. Lot kote, lekonomi, mo fami. Lekonomi pe plonze. Lekonomi pe degringole, somaz, bann zenn, 50% bann somer, bann zenes. Kone ki sa ve dir sa? Somaz pe ogmante. Lekonomi an kriz, lekonomi pe plonze, misie Xavier Duval vinn avek enn bidze komik. Enn bidze fize. Enn bidze ki pa merit et pri o serye, e personn pa'nn pran li o serye. Ziska misie Pierre Dinan inn kritik bidze la. Bidze la pa pou rezoud okenn problem, li pa pou relans lekonomi, li pena okenn vizion. Enn bidze fize, enn bidze flop. Dayer, ou get figir Xavier Duval se tan-si, mo kamarad, mo anvi donn li enn latizann. Enn bidze ki pa merit det pri o serye. Gran, gran lagazet The Economist dan Langleter inn kondann bidze la. Isi mem, Mauritius Times, silvouple, lagazet travayis, inn fouy enn beze. Me Xavier Duval arogan, letan portparol MMM pou finans pran laparol, li fer foutan, li pa ekoute la, li les so sime ale. Li arogan, li, depite MMM, MSM koze, li avoy promne, li ale li. Akoz sa, nou pou avoy twa fer fout. Ler li pou fer so summing up, nou pa pou la, nou avoy li enn gran. E so bidze pa merit det pri o serye. Lider lopozision mem pa pou komant so bidze. Parski li pa enn bidze ki merit det pri o serye. Selman zafer serye, mo dir ou, frer. Lakriz, si ou'nn lir lagazet internasional sa semenn la, lakriz de lero inn vinn pli grav ankor. Bat lizie, Lagres kit lero. Lot kote, bat lizie, Lagrann Bretagn kit Linion Eropeenn. E mem Lasinn, mem Lenn inn ralanti, zot lekonomi inn ralanti. Nou isi, nou gagn komik kom minis de finans. Nou gagn bidze fize. Enn bidze fiasko. Pourtan, ler e grav, mo ti koze. Ler grav pou nou tir sa lekonomi la dan bez kot li ete. Nou ti bizin enn top team. Olie enn top team ekonomik, nou ena enn lekip dinkonpetan. Koumans par Xavier Duval limem. Li enn nilite kom minis de finans. Tou so bidze flop total. Xavier Duval nepena okenn kredibilite kom minis de finans. Bibi John pli bez ankor. Dilo, ziska ou mor, ou pou pas mizer mem ar dilo. Fiasko CMA, Bibi John enn inkonpetan, konpletman depase. Lot kote, Sik-Wen, minis di tourism, mo fami, oh. Mo krwar si bann touris la ti kone sa boug la ki minis tourism, zot pa vini Moris, mo dir. Enn clown kom minis de tourism. Lot kote, Sitaram, responsab bann petit e mwayenn antrepriz. Ou kone 50% bann anplwa dan Moris trouv dan bann petit e mwayenn antrepriz. Ou pran enn boug koumsa, ou met ansarz petit e mwayenn antrepriz, minis teleferik. Von Marie, minis lapes, enn nilite. Li pa kone kot latet pwason, kot lake pwason. Ou ena enn lekip dinkonpetan, alor ki ti bizin enn lekip fas a lakriz. Ou ti bizin enn lekip top team ekonomik, e nou ena li sa. Top team ekonomik. Ou ena enn lekip dinkonpetan avek so Duval, so Bibi John, so Sik-Wen, so Sitaram, so Von Marie. Si nou tarde pou debaras zot, zot pou fini sa pei la, mo kamarad. E dan enn moman koumsa, Duval ek Bheenick pe lager, nwit e zour. Sel pei o mond sa, kot ou ena enn gouverner Labank Santral ek enn minis de finans a kouto tire. Bheenick apel Duval enn farser. Duval donn lord so minister usurp lerol de Labank Santral, aste 100 milion dolar an deviz etranzer pou sey depresie roupi, Bheenick blok li. Ou kapav roul enn lekonomi koumsa? Si nou tarde pou avoy zot manze, sa pou fini bien, bien mal. E sa eleksion minisipal la, anmemtan ki li bizin enn eleksion koreksion pou netwaye lerest bann minisipalite, li komansman enn eleksion zeneral koreksion. E li pa fasil fer ou swa. Ou'nn konpar bann lekip. Pa zis lekip ou bizin konpare. Ou'nn konpar manier ki'nn swazir kandida, MMM, MSM avek disiplinn. Depi samdi dernie, nou'nn finaliz nou lalis kandida. Dimans gramatin, tou dimoun vini. 90, non, 90. Ena enn dimoun ti baba ti kapav malad, ninport. Enn madam, so zanfan inn fer premie kominion lavey, li osi linn vini. 90 lor 90. Zoli zimaz, foto, mari kandida, zoli, zoli kandida. Madam, zenes, travayis. Ziska zour nomination day, 3 er, biro vot pou ferme la. Ziska 2 er, zot ankor pe lasas kandida. Sa Ramgoolam sa. Sa travayis sa. E kan ou get konpar sa de lekip la, le swa fasil, le swa kler. Tou lemer sortan inn gagn koudpie. Me li elokan sa, non? Tou lemer sortan inn gagn koudpie, pa'nn gagn tiket. Ikonpri isi, minis volay. Lemer volay, pardon. Minis osi ena volay. Selman lot kalite volay. Selman lemer volay. Ou ena dan ki pei o mond apar Moris, ou ena enn lemer, li sipoze roul lavil la dan lintere sitadin. Li pe nouri volay, li pe nouri kabri, so volay, so kabri al manz salad so vwazin. E kan vwazin rezerve, misie lemer, dapre alegasion, misie lemer met kouto sou laroz, silvouple. Mari lemer sa. Ave ler pou netwaye. Netway minisipalite Vacoas Phoenix. Ase ek sa bann kalite malpropte la. Tou le sink minisipalite inn pouri depi 2005 par lafot Ramgoolam. Initil, zordi vinn fou sa lor ledo Mohadeb, dimin pou vinn fou sa lor enn lot ledo. Ledo la, se ledo Ramgoolam. Se Ramgoolam ki'nn pouri sa pei la depi 2005. Se Ramgoolam ki'nn pouri tou le sink minisipalite. Se li ki'nn swazir bann lemer. Se li ki soutir malpropte, frod, zwiser. Se li responsab. E atraver sa eleksion minisipal la, mo felisit ankor enn fwa tou bann kandida ki isi rasanble, bonn sans. Zot ena enn devwar donn zot koudme, non selman pou netway e redres minisipalite, me pou al rann so let de nobles a la minisipalite de Vacoas Phoenix. Mersi pou zordi e bonn sans.